Tanga i lungngaih ding tomno khat, saupi zong na khat nawn kei ding. I lungngaih ding, tha i lak khop dingin Pasian tawh thukpi kizopna, tua kizopna tungtawnin bang thupha teng kimu thei hiam? Pasian tawh kizopna thupha, Pasian tawh thukpi a kizopna thupha cih tuni zingsang in ah Lai Siangtho a kammal tungtawn Topa hong hopihna lungngai khawm ding hi hang. Johan a lian 15 a neu 5-na ah, Johan a lian 15 a neu 5. Keimah in lenggahgui ka hi hi. Note in a hiang na hi uh hi. Keima sungah om a, ama sungah ka om leh tua mi in tampi a gah thei hi. Bang hang hiam na cih uh leh kei sungah na om kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi. Keimah in lenggui ka hi hi. Note in a hiang na hi uh hi. Keima sungah om a, ama sungah ka om leh tua mi in tampi a gah thei hi. Late nambat 1 tang 2 pan tang 3. Ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah in luitui luang gei-a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul lo singkung tawh kibang hi. A hihna khempeuh ah ama pai hi, ci. I simkhiat kammal i tan ciat a dingin a Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tunin Pasian tawh kizopna, Pasian tawh thukpi tak zung khat tak a kizopna nuntakna tungtawnin ah Topa'n ama hoihna a hehpihna a lamdang thuphate tampi tak hong musak hi. Tua ahih manin ah tunin ah Topa Jesu in ci, keimah in lenggahgui ka hi hi, ci. Tu laitak bang lenggui, leng a gah laitak hi in ah, a gui pan a sau zizetin kizom in ah, khutpi ciacia, khutpi dawn ciacia pha in a gah hi ve, bawk litlet in ah. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, tua a lenggah i a guipi pen kei hi ing ci ve. Note pen a hiang hi uh teh ci. Tua ahih manin kei sungah no om a, no sungah ka om leh tampi na gah ding uh hi ci ve. Amen. Tua ahih manin Topa tawh i kizopna, Topa pen lenggahgui, eite pen a hiang. Tua ciang Topa tawh kizom lehang bang ci ding? Tampi gah ding, tui suak ding, no suak ding, paak ding, gah ding ci ahi ve. Tua ahih manin tun Topa'n kei lenggahgui ka hi ci. Tua ahih manin ah mi khat pen ama nopsakna Topa thu sung hi a, sun le zanin Topa thu a lungngaingai mi pen luitui luang gei-a kisuan, ama gah hun a a gah singkung tawh kibang hi. Tua bang mi pen a hihna khempeuh a no suakin ama pai hi ci ve. Halleluiah. Tua ahih man cidamna, daupaina le Topa sungah nopsakna i cih pen a omkhawm hi in ah, tua ahih manin ah Topa sungah lungdamna, gupkhiatna tawh kipawl nopsakna i neih nak leh, tua Topa sungah i lungdam nak leh Topa in ah i hihna khempeuh ah mavang ding ci ahi ve. Pil man, siam man, nei man, lam man tawh a kicidam, a kimavang hi masa lo. Topa tawh i kizopna, Topa tawh i kalsuan khopna tungtawnin ah i nuntakna gah ding ci ahi ve. Halleluiah. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho sungah a banin en ni. Hannah, Elkanah i zi nihte lakah Hannah khat hi. Hannah in ah ta nei lo, ta cing in ah a lawm in ah ta nei hi. Elkanah in ah biakpiakna a piak tak ciangin ah Hannah zong thupha pia, a zi a tate zong thupha pia hi. Ahi hang Hannah in ta nei lo in ah a zi khat zaw pen in ah tanu tapa nei hi. Tua pen innkuan khat sungah hong om tak uh teh ki-el uh in ah, tua ahih manin ah a ta nei pen in bang ci hiam cih leh, nau a paite, a naupai kisak theihpih, nau hong suak, a naute khawng pen a lawmnu mai khawng a va no va tawi in ah, tua bang khawng ahi in ah, a tawpna teh Hannah in na sa lua mahmah in ah, kei hong kinawl khin hi, kei hong kipampaih hi, kei hong kisimmawh hi, kei hong kimaimial hi, ci-a a lungsim khempeuh bei in ah biakinn ah pai in thu ngen hi. Lungsim khempeuh kitam in ah thu ngen hi. thu a nget leh Eli in mu ahi ve. Siampi Eli in mu. Hannah pen biakinn ah thungen Eli in bangci mu hiam cih leh, a et ciangin ah a kam ling, a muk ling hi ci. A khitui luang hi ci. Ahi zongin amah pen a aw kiza lo ahih manin ah Eli in bangci mu hiam cih leh, zukham hi ci. Tua ciangah Eli va pai in va nene in ah, numei aw, na zu hemkhia inla, hih bangin zu tawh omkhawm nawn kei in. Tua ahih manin na zu phung pan paikhia inla, nangmah kihem in, va ci ahi. A cih leh Hannah in bang gen hiam cih leh, siampi Eli kiangah, kei hih tengah zukham hi zenzen lo hi ing. Ka nuntakna sungah lungsim kitamkham a, tacing a om a, maizum a, maimial a om a, ka ngatna khempeuh maizumna le khasiatna le lungsim neuna bekbek tawh leitungah a om ka hi a, tunin ka lungsim khempeuh mai Topa mai ka sunkhiat ni ahi a, zukham ka hi kei hi. Lai Siangtho sungah Hannah in a lungsim sungah thu gen a, a muk ling a, a khitui khempeuh luangkhia hi ci. Tua pen Eli in zukham sa, tua pen ci le sa mit tawh a mu ahi ve. Ahi hang kha sungah amah pen Topa tawh thukpi tak a kizom ahih manin, Topa in hih nu thungetna dawng a, Eli in bangci hiam cih leh a kha mit hong kihong in, Eli kha mit kihong in ah, numei aw, Topa in na thungetna hong dawng hi. Lungdam in ciah in, nang Topa in thupha hong pia hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tunin na lungsim Topa mai sungkhia in. Biakinn kikhawm ding na pai teh, Topa om taktak, nungta taktak hi cih lungngai kawmsa le umsa in thu ngen lecin, biakpiakna pia lecin, Topa in na thungetna, na thum na taunate hong dawng ding a, a kilamdangsa in hong ciah ding a, zingvai, nitakvai khempeuh, na mailam khempeuh Topa in hong ding hi. Tua ahih man ute naute, tunin na lungsim a thupi ahi hi. Topa mai na zuat teh, biakpiakna i piak teh, sumpi khawng i khiat ding nangawn pen en ngaihsunsun in ah, tu 10 lai dok hi, na khaw lo, 50 lai ci mai ni, dok leu den, 10 lai a thakte ci zaw ni nge, ci, neusak semsem in ah, a tua laitak lian in ah, biakinn ah Pasian i biak laitakin Topa om taktak a, ama nungta si le hingte thu a khenpa hi ci thei leng, nuai hi, a nenteng koi kik a khal peuhpeuh mah ding hi. Maw, ka gen ngei, Sia Khen Man ka khuapihte khat ci zel in ah, Sianu khuapihte hi zaw e. Ko bel ciahmuhna ka gen uh hi. A ya thu pen, bang ci, mi khat hau lo mahmah, sial khawikhawi in ah, a sial teng zuak, zuak in ah, kel bekbek lei ci. A kel teng zuak in ah, ak bekbek lei ci. Khawi zizi a ak teng zuak leuleu in, zatep lai bekbek lei ci. Neusak sa, neusak sa, a tomna te zatep lai tung ci. Pasian tawh i kizop kei leh a tua ci ahi ve i nuntakna pen. I neih i lamte khawng zong a tua ci ahi ve. En saupi ding mu loin Pasian tawh i kizop kei leh maw, damdam damdam a i maban neu semsem, neu semsem, gek semsem, a tomna keu tum ahi ve. Eng Topa tawh i kizop leh, i kizop laitak i maizum, i lungsim zong kitam, cih nading zong thei lo, mi mai zong kila ngam lo, eng Topa mah lungsim khempeuh hi leh, tua sungah maw Topa in amah tawh i kizop nak leh i lampi ding na kekek in na hong in zai semsem in ah, Topa kal khat lungsim khempeuh le khitui tawh na zuat a kipan na nuntakna kal khat a sangto ahi ve. Topa kal nih na naito leh Topa nang kal nih pen a sangto a dinmun ah koih hi ta ahi ve. Tua man Topa tawh i kizop zahzah Topa in hong lamto ahi ve. Amen. Tua man Hannah in bang ci? Kei zukham hi keng, Topa mai-ah lungsim sungkhia hi, a cih teh, Topa in a thungetna dawng a, Samuel tapa khat pia a, tua Samuel pen Israelte kum 40 sung thu a khenpa ahi hi. Tua man ute naute, Hannah in Topa kiang bang ci? Topa aw, tapa nong piak leh, ta nong piak leh, hih ta pen nangma ading kong pia kik ding hi, a cih leh, Topa in Hannah maizumna khempeuh le maimialna khempeuh lakkhiatsak in, Elkanah tawh a om sungin Topa in tapa hoih khat pia a, Samuel in a neu tung pek panin a lupna tung pan Topa aw za ta hi. Amen. Tua bang ute naute, tuni-in ah nangmah le na innkuan Topa in hong lamto nadingin, tuni-in Topa tawh na kal masa kizom in. Amen. Topa tawh kizom a thukpi na kizop nak leh Topa in nang thupha hong pia ding hi. India gam a missionary kuan innkuan khat kiniamkhiatin Pasian ading citaktakin a na sem. Tua leh a lawmpa thu ngen, tua laitaka gamdang panin a, Mangkang gam panin a sponsor deuh pai. A inn a va hawh. A va hawh leh a inntekpa pen a thungetna khan a thu ngen. Tua leh a zi in a pu teng pai uh ciah nuam lo mahmah, lingkawm lianga lawmpa samin kong kiukiu kihon lo. A tawpna teh a aw a gen, i sponsor-te gamdang pan hong pai, nang tawh kimu nuam, kiho nuam ci ei, ci. Kihong tuan lo, a sungah Topa, de, de, Topa nang hoih lua, te lian lo, tu ci kei. A pa man dung, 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 i sponsor-te hong pai ve aw, ci. A lawm in Topa nang hoih lua, te lian lua, te ci. A tawpna teh ngak zo lo ai ciah, ei man lah hinte ko zong ka hun uh cing tai, na ciah kik nu ci. Vanleng tawh ciah kik ding te. A lawmnu lungsim khempeuh kitam nu vei pa vei hi bang hei hai mahmah, pusuak mengmeng hen aw ci. A lawmpa hong pusuak. A lawmnu heh lua kisa en pak lo. Ci kuang khawng hih vatvat in ah inn sung teh kivei bang ei aw ci. Thei nawn khang ei, a ut a nuam teng suak hen aw. Ei lamdan ei. Mana ngei. I kuang teng kitam ei leng mang ei. A bang ei aw ci. Kong sap in hong pai peuh lecin thu a kingen ngen thei lel hi ven. Tua i pu teng pai kung ci si tun ciah tai ci. Aw hi maw. Hi ziau le. A pute uh US a tun takteh phone set kik. A zi bang, ka cina, ka cina nong pusuak lo. Hello. Nunga kong pai uh le nang thu na na ngen mawk na hih manin ah kimu thei kei. A pute na hih zah a Pasian it a Topa maizong pen a zah nih en ding ci mawk ahi hi. Halleluiah. A lawmnu dah kei na bang lo na kilumlet. Hih zah a Topa maizong a thungen pen a zah nih nong en nu, sum zong a zah nih khan nu nong sang ding hiam hi mawk ahi hi. Nuam lua kisa tua pan a nasep a zah nih a khen tagah nasepna na cimawh uh na hi ziahziah ahi hi. Tua pen bang Topa tawh kizopna pan thukpi tak kizopna pan a pai ahi hi. Halleluiah. Ei khawng hi leng thu ngen kam Topa. Halleluiah. Sha la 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 kiling kiling. Nu va pusuak pak ning maw. Hello. Ke pei pan e. Nge lungdam ma si zezen zen sam. Kei antang thungen a pai na ciah pah ning ei le. Ei khawng hi leng tua ci ding hi ve. A mai nipite pan. Nu nung nipi lamen het lo i thunget laitak ka pusuak pen thudang hi lo in maw. Sum hong kikhak hi zen ai ci ding hi. A taktak hial hi ve tua pen. Phone lut khak cip photphot. Topa tawh kizom i cianga. Tua i cianga biakinn sung i kikhop nak le gamlumna a ci zong hi tuan kha ngei guai. I phone kha ding Pasian pen i lungsim khempeuh pe ding. I lungsim le i pumpi le i pumpi tung nate tawh Pasian i biak laitaka a mailam nga sitset a Pasian pen a zong piu taka limtaka i ka zusai taka i piak laitakin i phone-te khakin zunsuakte bel en kici thei lo maw tua pen cidamna dan zui hi ina khua zong damin i zun a suaksuak hin maw. Tuate pen tu ka tuai lo tua phone gingin a tuate hi sesu cihte khawng pen Pasian tawh i kizop laitaka tua in i thupha neng khat nong khak lian thei hi. Maw, Topa hong hopih laitak, en Topa i kizop laitak. A thu neu mahmah in gen leng a citak lo bang, gentehna in thu ngen ding. Thunget laitak ham kha leng zong i daupai lo maw kai. Gentehna in thunget i musu ka tang pa. Ci leng bei lian ai. Maw a tua bek zong Abraham zong khatvei ham ah a lusuk kal ah thupha kitan na suan na khakte kum 10, kum 400 salin tang ding hi ci ve. Tua ciang Pasian tawh i kizopna maw limtaka lungsim khempeuh pia i kizop ding thupi ahi ve. Ei pen a kikhawm dan, a meeting kah dan, a mihon om pak dan a kituat lua hiam? Tu lamte bel tam nawn ko, ko ni dang Zangkong ka sang kah lai bang phone om cil hi. Tua lai a phone khat pen teng 50 kim khawng man ahi. Siapipa le sang naupang a ham zaw deuh Kachin lamte khawng bekin a zang thei ahi. Khatvei Church of Christ te i conference khat tung in ah ka chapel sungah kikhawm. Sang naupang teng zong sabuai thuak kong om ngeingai. Phone tam ngai lo. Phone neite kithei a gin dan pen tua dan a tit tit cih dan se se lo. Keleng keleng ci ngiat. Ta ngaih lua klang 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 ci. Paikhia ding. Hello ci sai. Ui a ci dai. A tua dan ahi, tun bel a siamten maw, phone khong pai le hih khiankhian in maw, phone thak neite bekin a hih laulau hi na. A siamten pen hih khiankhian, e maw, na khawl aw ko thu ngen lai khong kici ahi. Ei pawh bel nuai bang zang khak nei a le. Tuate hi masa lo ding. I kikhop laitak zong daitaka Pasian zahtakna tawh i phone-te zong silent ding. Tua khit takteh, thu i nget laitak khawng zong hoih taka Pasian um tinten ding zahtakna tawh Topa mah ci tinten leng tua pen ngah loh theih loh hi vaw. Ei tawm khat a bai-ah ia zong piuh pahpah in mete tua tawh ahi ding banga Pasian tawh kizom thei lo. Tua ahih manin ah Hannah in biakinn sungah Eli in zukham a cih laitakin amah khawl tuan lo bang ci. Kei zukham hi keng, Pasian mah ka lungsim a pia ka hi a cih teh Eli in a kha mit a kihon teh thupha pia ahi ve. Amen. Tua ahih man ute naute ei zong Topa tawh i kizopna Hannah mah bangin i lungsim khempeuh tawh Topa pia in ah Topa kiang kisukkhia ding hi hang. David kumpipa. David kumpipa pen Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah khutkhial hi, bankhial hi. A galkap mangpa zi luppi in a galkap mangpa galmai sisak hi. Pasian in bang ci hiam cih leh David tung panin a khut a si tam luang luaih manin hih pa khut tawh Jerusalem biakinnpi kilam ngei lo ding a tapa in lam ding hi ci ngiat ahi ve. Pasian a deih lo ahi ve. David khut a si tam bang lo ta, kihhuai lo a hih pa khut tawh biakinn kilam lo ding, a tapa in sik zang loin biakinn lam ding hi Topa in ci. Solomon khangte Jerusalem biakinnpi kilam pan hi. A eng David a lungsim khempeuh kitam in ah bang ci hiam cih leh Late 51. Topa aw, a khialsa mah in kei ka suak a, a khialsa mah in ka nungta hi. Ka neu tunga kipan a mawhsa ka hih manin ka mawhna khempeuh hong maisak inla, ka sungah a thak a man ngaihsutna hong guan in. Na Kha Siangtho kei kiang pan lakhia kei in Topa aw, ci ngeungeu a, Topa kiangah lungsim kitam a, lungsim khempeuh sungkhia a om teh, Topa in bang ci, a kitamzan lungsim Topa na simmawh kei hi, Topa kitamzan lungsim na simmawh kei a cih teh, Topa in David kumpipa thungetna dawng a, a suan a khak Jesu zung hong hisak hi. Amen. Tua ahih man tuni-in ah ute naute, mawh mah hang, khial mah hang, kina kei mah hang, cing kei mah hang, ahi hang lungsim khempeuh tawh kipulak in Topa mai zong le hang. Late 84-na bang ci ngeungeu hiam cih leh, Topa aw, inn sungah a pualam a kumpi inn sungah ni 1000 ka om sang, nangma inn sungah kawlgitte banga ni khat bekbek om ding ka lunggulh zaw hi, ci ngeu ahi ve. Tua ahih ciangah bang ci, amaute in Topa inn ah pai ni ci-in hong zot ciangin ka kipak hi, ci ahi ve. Kipak ing, Topa inn ah kikhawm ni, biakinn pai ning cih teh ka lungdam lua, angtang lua ing Topa aw, ci ahi ve. David in tua zah Topa tawh kizopna thupi sa, Topa lunggulh lua ahih ciangah Topa in amah lamto in kumpi tuucing inn pan kumpi inn dongah koih ahi ve. A tuucinna nangawn ah a naupang tung pan Pasian lunggulh, Pasian it ngiat, Topa tawh kizom ahih manin ah Pasian in a tuute kam kei sangte khut sung pan honkhia a, a tawpna teh Israel mite nangawn ama khut sung pan Goliath tungtawn, Goliath tungah honkhia ahi hi. Tua ahih man ute naute, Pasian tawh kizopna Topa in hong lamto ahi. Amen. Khatvei naupang no khat a lungkham lua mahmah in ah, a lungsim teng khempeuh kitam, a etna khempeuh khim zing bang, suang laka om tawh kim, amah bek keukei. Khatvei biakinn ah va kikhawm ding ning e ci, nipi ni khat Tapidaw biakinn khat ah lutsukin va kikhawm. A kikhawm leh tua ni a pastor pa uh kikhawm thei lo in ah, ippi puansilh khat le khedap pat nengnang a bulh khat hun zang ding hong dingto ci. Tua leh tua pan hun zangin bang gen hiam cih leh, Isaiah 45:22, Topa lam en unla, maitai unla, gupkhiatna ngah ta un, ci. Tua pan minute 10 bekbek thu gen ci hi ve. Tua a thugen a manteh a paam en phei in ah, tua khangno naupangno pa a et leh a maikung lamah mah keu cih taka keu bekbak le kilawm ci. Hei nang naupangno, ka thugen na za hiam? Na zak le hih ka thugen bangin na nuntak le gupna na ngah dingah Topa nang hong lamsang ding hi ci. A naupang in kul etto gega in ah, na za hiam? Topa lamah en inla maitai in, gupna na ngah ding hi ci. Naupang pan amen ding tuan amen pia lian ahi. Tua pana siapan khut ngan thu ngetsak. Gupkhiatna hong kipel, Topa sungah lungdam lua. Tua pa pen hong khangton kua na na hi hiam cih leh, leitungah thuhilh siate pu, Prince of Preacher a kici Charles Spurgeon ahi. Leitungah thugen siam pen a minthang ahi. Khamang dang tampi tak a manpa sungah hi. Tuni in ah Topa mai-ah, Topa thu sungah lungdamin maitai-in, Topa tawh kizomin, Topa sungah nuamsa in gah leng Topa in hong lamto ding hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Sia C.K. Khai in ah a teci panna ah, lamet lopi in ah, Aussie pan phone kisen ci. Lungdamna thu lunggulh lo mah, mong sia nong pai thei ding le ko hong sam ung ci. Tua lamah zong vanleng phiat, Kawlgam pana Aussie zuan a leng. Vanleng tungah a tuan leh, vanleng tungah khuadah leh, Zopau a a kihopih ding mi khat zong om lo. A etna khempeuh mivom mikang bekbek kim ci. Paupih ding om lo. Khuapi tung tengah, tuipi tung tengah leng dada in ah, amah bek a om tawh kibang ci. Tua leh, aw Topa, hih tengah mikang bekbek hi lo maw, mivom bekbek hi lo maw? Kei naupangno khat bang dingin kei Aussie ah Pasian thugen dingin pai kha zen. Lamdang sia Topa, bang hang kei hih tengah pai kha? Nuam mah sia, ka khatvei sik ciangna hi ci. Lungdamna thugen ding ka khitui hong luang in ah, Topa in hong hopih, Kha Siangtho in la khat hong pia ci. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangah pilzaw tampi om. Ka siam man a hong tonpih hi lecin, kei sangah siamzaw tampi om. Mite muhna kei zahtak cing het lo, kei lel Topa bang hang nang hong it hong tonpih na hiam? Ka khitui luang keuhkeuh ci. Topa in hong hopih, Zomite Topa in hong lamtohna tua hi ci. Amen. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangah pilzaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sangah siamzaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lu sathau nilh, ka hai nong kim letsak. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sangah hoihzaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sangah hauzaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lu sathau nilh, ka hai nong dim letsak. Nong hehpihna guntui bang, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong tawmsak a. Na lamtote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah lam pan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang, nong hehpihna guntui luang, A khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah neng zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Halleluiah. Na laptote kuamah nengniam zo kei. I pil man, i siam man, i hauh man, i hoih manin Topa hong zang ding hi leng zat nading om kei. Tua tawh lamto ding hi leng lapto nading om kei. Leitungah ei sangah a pil zaw, a siam zaw, a dil a dil, a tam a tam, mivom mikang a ding hi. Ei leitung kiu pang khat a nisuak nangawn mu lah dektak a, kal nih guahzu le lampi a bingcipte, laikawi khat zong thei lo, laipai khat zong thei lo a, nitumna tuipi gal khat pan a khuavak hong kipuak a, tua tawh Topa laptote i hi. Amen. Tua ahih man ute naute, Topa tawh kizomin Topa na thu sungah nuamsa ing, na biakinn ah nuamsa ing, nangmah tawh kikholhkhop nuamsa ing ci-in ah Topa kiangah amah tawh kizop nuamsa ding hi hang. Dan zil ah Daniel, Darius kumpipa in a gam sungah a uk ding le ulian ding mi 20 a koih lakah Daniel zong kihel hi. Tua laitakin ah Lai Siangtho in bangci gen hiam cih leh, Daniel pen a lawmte sangin vaihawm siam zaw a, pil zaw, cim zaw a, thu saupi mu zaw hi ci ahi ve. Tua hi ciah tua Daniel pen ama pil tawm hi lo in Topa kha ama tungah om ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin maipha mu, a lawmte in haza bangci hiam cih leh, Daniel mawhna zongzong koi, a mawhna bang, a lai-atnate a khial hiam? Khial lo. A vaihawmnate a khial hiam? Khial lo. A sumkahnate a khial hiam? Khial lo. A khial khat zong om lo, zongzong zong. A tawpnate a mawh nading khat zong kong un bang mu hiam cih leh, guai, ni khatin valenda khukdinin thum vei thu ngen ci vo ci. Tua a mawhna mu ahi. A mawhna hi lo lai ve tua pen. Babylon a sal a tang, Jerusalem lam nga a ni khat thum vei Topa kiangah thu a nget, tua pen a lungkham ciang a nget hi lo. Pongmana Topa tawh a kizopna ahi. A lawmte in haza ahih ciangah kumpipa mai-etna, Darius kumpipa aw, nang pen pil mahmah, lian mahmah, vengvang cin, nang za lian leitungah kuamah om kei, nangmah thupi kuamah om kei, na khutbul en in na sia lua hi, nang thuneihna hi lo hiam? Tua ahih manin thungen peuhmah, lahawm peuhmah, vaihawm peuhmah nang loin a kuaman vaihawm kei ta hen, nang loin kuaman thu ngen kei ta hen, thungen peuhmah nang mai bek a ngen ta hen. Tua lo peuhmah a nget leh dan pia ding, upadi i bawl ding a ci. Hi peuhmah ka hi vo, hi vo ci. Tua lawmte in upadi bawlsuk. Nambat khat, Darius kumpipa pen mi thupi ahi hi. Nambat nih, ama tung bek a thu kingen thei ding hi. Nambat thum, ama kiang lo a thungen peuhmah humpi hawkte i kua sungah kikhiasuk ding hi. Nambat li, tua bangin ah ulian khempeuh, hausa khempeuh, zengawng khempeuh thu kan ta ding hi. Kumpi hi ta leh, kumpi nasem ta leh, sem lo ta leh, kua mi kua sa ci om lo in, sal le sal lo khempeuh tua bangin kumpipa mai-ah thu bawl ding hi. Kumpipa hi teng hi ven hoih na sa, hoih lo, hoih lo. Tua leh na min na thu dia ci, min thu suk, sil tum suk, laihawm. Daniel in a zum sung panin, kumpipa inn sung panin ah mundang pasian dang peuhmah thu kingen thei lo ding cih lai kihawm a theih ciangin a inn a ciah hi. A inn a tun ciangin a hih ngei bangin nitumna lam nga in, nisuahna lam nga in khukdin a, Topa tungah thu a ngen hi ci ahi. Amen. Thu ngen, Topa, Jerusalem khuapi hong damsak in, ka na mite hong phawk in ci thu a nget leh, a huate en vo, upadi tawh kipelh lua, en un, kipelh, a nai tawh ciamteh, a mun zong ciamteh, ciamteh. Kumpipa upadi bangin na i sem hiam? Sem ding. A lah uh leh, ka lai sai, hih bang mi om maw ci. Tua pan a man, Daniel na hi maw? Kumpipa dah lua, nui ka it penpen, ka zahtak penpen Daniel na hi maw ka ci. Tua zanin Darius kumpipa in an ne lo hi ci. An ne lo. Zan an ne kik lo ci. An ne kik lo na Lai Siangtho mun tua sung om ahi. Ko bang nidang ka neu lai, an ne kik tangtang e. Zin bang nei leng besan meh ka hih ciang ka zinte uh lei hi lai-ah. Besan pen ei a kiduh lua tu khawng a khangnote na duh khol kei a hi in maw. Besan duh lua, besan kibawl pen duh lua na kitu kei kiat giapgiap hi zen in a kangto bang a kine. Tua leh zan ta cianga zinte lup khit a tho khiankhian bel teng hong in kidawm semsem ngaih semsem in a, sikkel khawng kesak pha deuh in a, belsin khawng kesuk in, zusa tai cih pongmawk khawng a mete, zawh ngeu tai cih pongmawk. Pate lawmlawm sa man ne kik ten kei en za sing puk si ding maw ci. Besan duh lua hi maw. An ne kik. Lai Siangtho i et leh Darius kumpipa tua zanin an ne kik lo ci maw. A tha ngah le Lai Siangtho sung bang an ne kik om hi vua kici lian. Kumpipa ihmu thei lo. Daniel humpi khawk sungah kikhia suk. Guai a lauhuai dan zen mawk pen kikhia suk. A kikhia suk leh a zingsangte kumpipa a et suk leh lau lua kei sa kumpipa khuavak tu a ci ling aw ling deldel kawm a, "Hei Daniel, na Pasian in hong kem hiam?" a ci leh hong en to seisai in a, kumpipa thupha ngah tawh muk nu a kha maw le hi ci. Daniel hi lo zen, humpite ne lo lua kei sa a kiang bang a nak sia lai ci ve maw. Tua zah Topan kem ahi ve. Amah tawh kizom ahi cia Topan kem. Kumpipa nuam lua, a manlangin lakhia un. Daniel dan zila humpi khuk sungah koih ding a cite le a innkuan khih khempeuh hih sungah khia un ci maw. A thu kilumlet. Tua cianga tua vaihawm khempeuh pai nuainuai kiman in a humpi khuk sungah a khiat suk leh bangzah a lauhuai hiam cih leh humpite na bal mengmeng pet mengmeng in leiban man lo sukha man lo ci zen e. A hiang tua sungah Daniel ihmu nuamtak om thei. Kumpipa dam ing, ka Pasian in hong kem hi a cih teh Daniel Pasian tuni a kipan Babylon ah a nungta sang bel Pasian, dan zila Pasian tung bek a thu kingen ta hen ci hi. Halleluiah. Tua ahih man Topa tawh mantaka a kizomte, Topa kiangah citaktaka kiniamkhiat a thu a ngente Topan kem a, a gam a lei dong a Topan a minthanna musak hi. Amen. Tua ahih man ute naute, Topa ompihna, Topa tawh kizopna, Topa tawh thupi takin kizopna nakpi takin a thupi ahi. Tua ahih manin Topa tawh kizom ni. Meigongnu sumpi, Topa Jesu Jerusalem biakinnpi mai tu kikhawm paite en, biakinn sungah kilut deuhdeuh, kilut deuhdeuh. Mihaute le laitheite le Farisee-te hong pai. Sum a ip i pang pua kaihkaih uh, sum tang khempeuh pungin ging ziazia. Nu a sehsuah tam mah si, nu a sumpi tam lua, hau lua. Mizawngten bel en ngam lo. Hih bel ei tawh kicih nading thei keng ci. Meigong khat hong pai kheukheu in a tua nunah a ip sung sawkin Topa Jesu in en gige ahi ve. A ip sung panin dangka tang nih pai nih lakhian khia suk a, kuaman tua nu awlmawh lo ahi ve. Laitheite na khiatte biakna makaite khawng, mihaute khawng na khiatte biakna makaite, ui, na kiasak kei ve, Topan thupha hong pia no khawng ci zaizai ding ahi ve. Ei hang numei nung pai kheukheu in a ip sawkin dangka pai nih a khiat suk pen Topa Jesu ding to lian ahi ve. En un, hih kikhawm khempeuh lakah hih nu sumpi tam pen hi. Bang hang hiam cih leh a lungsim khempeuh Pasian mai a piak ciangin a neih khempeuh zong a khia ahi hi ci hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Pasian tawh kizopna ah sumpi a tawm a tam ci khang, Pasian mai-ah pek khat itna tawh na piak nak leh tua pen a manpha ahi ve. Pasian zahtakna tawh na piak nak leh kiniamkhiat a na piak tua a manpha ahi. Tua mah ute naute, tuni-in ah Topa tawh kizopna thupi a tawp nadingin ah Emmaus khualzinna, Jerusalem pan tai 8 a phakna, a paisukna ah Emmaus khua ah khualzin mi nih lampi ah pai. Tua gelin lampi ah bang hih hiam cih leh a pai kawmkawmin Lai Siangtho lui sunga kamsangpa Isaiah in kamsanna thu teng gen hi ci. A kigo ding tuute mai-ah a biakpiakna a kigo tu a ham lo bangin amah tua ci a ci kikumkum. Lamdang si nungkala thupiang, bang hang Nazareth mi Jesu, Judah mite in that buk hiam, Roma galkapte in that hang ci amah Pasian thu kikumkum. A kikupkup uh leh lamet lohpi a nung pana mi khat in phavat ahi ve. Amau bang a dipkuat in, no bang kikumkum na hi uh hiam, na gengen uh bang thu hiam a cih leh, tua gelin telpak lo ahih ciangin, a nang zong ko nung pana Jerusalem pan hong pai hi lo na hia? Hi mah hi. Ahi Jerusalem a thupiang, zan hala thupiang thei lo na maw na? A tua thei lo, tua Nazareth mi Jesu a kici pen biakinn a thu hilh a, cinate damsak, misite thosak a, meigong te khong thupha a piapa, bang hangin a singlamteh tawh kikhai lum, ten lamdang sa lua. Lai Siangtho in tua bang dan a gen a kikum hi uh e. Tua leh tua a pha pen in ah, nih lakah thum hong pha uh ahih ciangin, tua a nunung pen ah a pha pen in bang gen hiam cih leh, aw, kamsangpa in tua a cih ciangin tua a cihna hi a, amah pen na mawhna khempeuh vuk bangin kong ngosak ding, ka kiangah hong kihei kik un a cih pen tua a cihna hi a, tua hi lom a cih leh tua tegel pen damdam a, a dip uh kuak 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 kuak. Tua leh Emmaus khuanawl tung vat ahi ve. A tun uh ciangin, a tua a thumna pa in ah, ni tum dektak ahih ciang kei na paisuak ning cih dan khat a paisuak ding a kithuah leh tua gelin a thugenna tungtawn ah, lawm aw, hehpihna tawh, hih tengah thupi mahmah om hi. Hehpihna tawh tuzan ko tawh hong giak khawm in, ni tumin khua a mial dek zo hi. Nakpi takin Jesu a ko uh hi, ci ahi. A tonpihpa uh Jesu ahi ve. Amau kua Jesu, tua Nazareth mi Jesu ci amau thei lo ahi ve. Lai Siangtho a gen leh a lungsim sungah suakta, suakta takin a lungsim uh sukha. I kikhen ding khuamial ah i kikhen ding lem kei in, hehpihna tawh ko tawh hong giak khawm hi in, ci a nakpi tak a khoh leh Jesu in amau tawh inn sungah lut khawm a, sabuai tungah tu in nitak an nading khawm un a bal nen uh leh Topa Jesu a maitang ahi ve. Pasian Tapa ahi lam a thei uh teh lamdang sa un, nuai Topa nang lah na hi nuam lo siang a ci uh leh Topa Jesu mang lian ahi ve. Nuam lua lampi ah i lungsim hong sukha mah hi ven. Nakpi tak Jesu a khoh uh ciangin amau tawh a giak khawm hi. Ute naute, tunin Topa tawh tonkhawm, Topa tawh kikhawlkhawm. Hih gelin lampi ah dawi thu, sikha thu khawng maw, na gengen leh Topa Jesu kilang khol lo ding ahi. Mi khawng na gen siasia leh Topa Jesu kilang khol lo ding ahi. Zu khawng na hawm kawmkawm ding in ah, na pheng ciakciak leh Topa Jesu kilang khol lo ding ahi. Heu nang, na sahdah na nga lim mah, na khaini na nga lim mah khawng na cih leh Topa Jesu kilang khol lo ding ahi. Bangci, Lai Siangtho kikum a a pai peuh leh Jesu amau tawh tonkhawm ci ahi. Amen. Tuate Topa Jesu in tua a kha tawh a Lai Siangtho thute hilh toto, hilh toto, a tawpna tawh giak khawm in a cih leh, giakin i Topa na hi lai zang ahi ve. Tua ahih ciangin ute naute, tuni-in ah na om muanin, mi tawh na tutkhop ciang, na lam pai ciang, na na sep kawmin Topa kammal lungngai inla, a kammalte simsim lecin Topa hopihna za lian ding hi teh. Amen. Tua ahih man Topa tawh kikhawlin, Topa tawh omkhawmin, ka theih, ka theih sitset. Nidang khawng gospel khawng i paite tu dan a kikhop lap ding khawng kipai ziau lo in ah, sun an ding tuni-in ah pek kua kipai hi in ah, ni nih bang i pai om in ah, Valvum bang ka pai lai uh. Teu lai luai cia Sia David Sumte tawh Singlamteh mual nuai a pai, lamkhial, Pa Phuat Singlamteh nuai lamkhial. Tua leh Sia Sum in ah a khua dada leh theikung tung khat ah, theikung hi lo, nisu kung tung khat ah than kik uh ahi. Gospel pai ding than kik beng phot kai ve. Than kik ci um ngeingai in a mei pan a khai. Na khut uh sil, gospel pai ding ngen ci. Tua leh a kuang hil zong thei lo. I muh teng mah kihih nuam pai ciang a, Zalui pan a khat ve. Valvum bang ka tun uh teh zong guai lamdang sa in, an ne zo ngiat e. An ne zo ngiat in, sun thapai Valvumte i bokthok kung a ka vek uh a kai, gai kai ve. Hi lem maw dih maw ci, Kha-el mu. A bokthok nekna a gil a sung hong pai in ah, a gil san tawh hong kizom. Kei le Sia Sian Tuang in ah, Valvum pan Tedim dong hing puak ngiat. Hing puak ci. I puak bangbang a om thei lo. A tawpan lel ka tawk uh na lua cia a gil san ahi cia, a gil a tha teng om nawn lo ahi ciang a. Tua leh a liang pan leh ka liang hong nak ding dui te ci maw. Koi ci puak peuhmah ding, zaw hel ding maw ci leng minute 5 khawng pua leh hong tua ci kion na lua ci damdam a dial bang phah zen a kipua hi. Zalui tun cianga ei zong i muh ngei Sia Lian Bawi hih dan ci deh pi. Kei tui kiphum nuam kua teng. Kei, kei, kei ci kitu ngeingai. Ei zong mitkha bawlbawl in ah. Tua leh ka lawm Thawn Lian a kici tun US tung khin hi. Tua leh Thawn Lian, keiman hong phum ning ei. Kua teng tui kiphum na min hong pia. Min kipia ngeingai na. Kong phum teh kitom se lo ding maw. Ka cih bangbang ci ding. Na piangthak hia ci, piangthak hia, gospel a kipai hia, takpi maw ci. Keiman Pa min, Tapa min tawh tui sungah ka phum hi ci. Mi 21 kitui phum ahi. A ordination ci bang hi tuan se lo. Tedim tun teh Sia Lian Bawi in hong sam sumah. Hey, gospel pai teng pai vo ci. No kuan tui phum a hong sawl. Ei zong cihna ding cei lo, amau hih dan a kihi maw kaih cianga, tha ngah gawpi cianga. I siate cih dandan a, a mittaw dan a kibang a kihi tuai. Tutu gospel a kipai. Ka theih pen bang hiam cih leh ka tel sitset. Nidanga gospel paite gentehna in ah, khuanawl khawng tung, mei khawng, mei kai lit le tua mai ve, vantungah mei om lit le. En en, en en in ah, a mei pen pai, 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 pai in ah, bang hiam khat sakol ludan khawng tawh kibang e. En en, en en, en, keel ludan khawng tawh kibang. A tawpna teh mit nei dan khawng tawh kibang in. Tua teh a kihei hei in, ei hong en suk dan khawng tawh kibang in. Ui, hua tawi ci pong muk in ah, tai ngeingai in ah lau pong e. A tua khawng tawh gospel pan ah ngalkhuang thu khawng gen in ah, Saimual pan ngalkhuang leng phei zezan thanin mual tun. Tua pan ah City mual a leng phei ci zen ei khawng ci. A tua dan khawng gen leng i gospel i thugen pen nel vet lo ahi ve, kul kei. A yang gospel pai in ah gun bang i tun ciang a lungdam ko thu ngen, Pasian thu gen, ken maw Sia Hau in tua ci pen tha ngah un ka tha ngah dan khawng ci. Kigen toto in ah khuanawl i tun teh tung vat bang kei in ah, a khuanawl pan ah a khua bang thupha pian thu ngen in tua tawh i lut tak ciang a nitak bel a khanlawh dan a nop dan. Meipi bang ahi kici vei ziazia a khu kei ahi. Laitui bang ka pai uh ciang a gen khol ci dan om lo tua lai a maw. Suak dandan a pai hi lel in ah. 42 pha Laitui pai, inntekten thei khol lo ahih ciang a. No a bang ci dan, Tedim pan gospel ci naupang bekbek. Kuang phingpheng. Ahite an nek ding zong bang ci dei a ci. Buh cim le gang huan uh in ah. Innka ne. Ui khat bang pai keukeu in ah. A Sia Pau, Sia Cing Pau in ah. A ui beng in ah. Tai tha nang a gospel lo bel. Tua le a kilawp dan. Gundung khempeuh ah Pasian thu kigen to. A gen lote kamtuam a pau ngiat ahi ve lamdang. Kamtuam pau to Laitui khuamual tun ciang a khuazang teng thupha pia. Nitak kikhawm ding lawp lua kisa hun zang ding kituak kitawng dekdek kai ve vo. Kei tu nitak ding cih khawng kigen. Nitak ka la ding zong tua dan a music tawh lem in ah. Nang a thu bang a cihte om se lo. Ka la ding pen a thu sungah nuamsang hi ziau. Tua bang ngeingei hun a udot ci sa suk. Meipi nuai bangah kivei kei lam kei a dim ngeingai in ah. Tua inn kat tengah hi in ah. Min lamdang suan hih gospel te cin biakinn kongkhak khawng kihong khawng kihong hun dai tung khawng pan hong ken mi bang dim kei khut kawi bang kitum kei in hong otsan om le ko bang Jesu min tawh a hamsiat ziauziau kai ve. Kuamah a kipau ngam ven lo, khauh pai mahmah. Pasian thu kong lungngan kikumkum leng Topan hong ompih takpi maw kai ve ute naute. Tua ciangah inn sungah hitaleh, khat le nih hitaleh nasep silbawlna, Topa hoihna pulak ding, Pasian kammal khong gen ding. Tua pen na bang na cia Topa hoihna sin unla hoih in, hoih hi cin thei ci viu mete khong ci ding kikum leng. I pianthak cial nak lum mete koi tua laitak khong ci ngeungeu leng. Tua khong sut kikkik leng. Suang tungah Jesu in Topa hi. Tua tengah section C huai om ding, thugen ding. Reverend Khai Khan Suan ti siapa bang thugen ding, tha ngah lua. Tuithang a siapa le sia Kamau section khawmpi CY ding, pusta kisuang thugen ding nitak. Sia Kam Hau sun, Sia Khai Suan kici. Tedim pan mi 250 an guai pua, zan puan pua, pek tawh a kipai. CY sim a tam pen ahi ve tu dong. Tua pen bang Pasian thu kilunggulh lua hi maw kai. Tun section CY tung ding, tua tak biakinn kihong ding, pawlpi mawtaw tawh pai ding, a paite niangtui le moh zong kivak ding, an zong kivak ding, pai ni ei, kuamah ut lo. Kingah zo lo, delegate ding, kei ka vai tam lo mahmah ve aw guai, ka na hih ding tam, kicici na kipai zo lo ahi. Pasian thu kong lunggulh a, Jesu in Topa hi ci a, ka mangngilh thei lo, ka tawp nading khat hong gen leng. Sia Mung Tawng makaihna tawh Tahan AG biakinn tualzang in ah, Siapa Sia Khai Suan tawh, Sia Kam Hau tawh, Sia Sei A tawh, crusade bawl, Sia Mung Tawng vaihawm ahi. Aman nitak sim chairman sem. A la bang nitak sim a dang mahmah hi lo, Sia Mung Tawng a din nak leh tua ahi ciang ci den kei. Sumpi kidong tua ahi ciang ci. A tua sumpi toilet lat koma tua ahi ciang ci. Tua bekbek sa. Mi a tam dan, tua dan a mi tam bang mu ngei kei phial hi. Tahan AG biakinn mai pan a khang a inn mai dong mi di mawtaw pai thei lo ahi. Setping tua lai a bel cycle, siksakolte a kizang pai thei lo. Sakol leng khawng pai thei lo, mi dim zihziah, mi tam dan. A ko a mi tam bang nuamsa de pina. Tua leh i siate nipi ni a hun zang Pasian a kilunggulh dan mawk pen Pidawta pan, Taya kong pan, Tedim pan, Tuilang pan Tahan a thungai ding a kipai zen ahi. I siate zong a muh nop a kimu nuam mai hi uh guai. Tua dan ko bang ka hih mahmah om lo, Sia Than Sen amen ci ding a hong tonpih ahi ve. Bek lel ka hih ding uh tam het lo. Nitak masa Sia Kam Hau, Joseph thu pat 1 pan pat 5 dong aman gen. Action tawh lak ta kingah lua. A zingte siapa hi in aman Topa Jesu suan a aksi thu a zak nop lua. Sia Sei A hun a tun ciang a Sia Sei A ke note. Sana Sia Kam Hau a na thei uh na. Thu ka gen nak leh no amen ci. Tua ciang a na khedap uh a baihsa na koih ding. I khedapte pen sence khawng ahih ciang a, tualzang khedap khawng ahih ciang a, a kolsa koih. Peter zu nga betna Luka lian 5 sung a gen. A ngen siahsuk, a kaih to leh ngasa tam lo cia, gunkuang tung leng ziahziah ka phanat teng uh hong la in aman a kam a khat pet in a. Nga betna thu hi. Tua pan a, Topan thupha hong pia hen ci leh ko teng amen ci diang khe ngei ngai in a. Hi kei, a tua tua khanlawhna bang om kei in a, a nuam lo mahmah ahi. Guai, Kha Siangtho nasep dan, a lunggulh huai dan ngai mahmah Kha Siangtho. Amen. Tua ahih man hih bang khanlawhna i gam ah hong tun kik ding pen lunggulh huai mahmah, lunggulh huai mahmah. Tua ciang Pasian thu, Pasian kammal gen gen ding, lo lo ding. Inn sungah kha ninin a nasep, na a sep Lai Siangtho sim o, dai lian ahi ve. Na mang a siat leh Lai Siangtho sim in a thu ngen o, bei lian ahi ve. Tua i mun go lo gam sia ci ko a sungah Lai Siangtho sim, thu ngen, Pasian phat leng bei lian ahi ve. Zangkong ah ka sang bang inn mun sia lo gam sia kilip khap, sun nangawn naupang vasa bengte mang hi pai ken a kici lai a kisuang ahi. Ai kilei in a Lai Siangtho sang kisin in sun bang a sang hon ci nun siate khat khan sungah lut leh lupna tungah gim lua cia tawlngak leh a lupna kalakau huin mutin kihong den a lupna a khethuan pan kidom ahi. A hiang tua pen Pasian kiphatphat Lai Siangtho, Pasian thu kisinsin ahih ciangin tun tua pen mun hoih mahmah suakin khanlawhna hong tung lel ahi ve. Amen. Tua ciang Lai Siangtho hong kikumkum leng Jesu hong hawh ahi ve. Amen. Kha Siangtho in nuamsa ahi ve. Amen. Tua ahih man tua dingin a Topa a thakin a thupha hong pia ta hen.